Serge Allegrezza, C wéi Cohésion sociale. Dat ass e fundamentale Begrëff, dee kann een ëmschreiwen mat den Zesummenhalt vun enger Gesellschaft. Dat ass also eppes, wat eis alleguerten eppes ugeet. Et ass déi grouss Idee, dass eng Gesellschaft muss solidaresch bleiwen, well mer zu ganz vill sinn a mir maachen alleguerte ganz vill verschidde Saachen. Mir schaffen op verschiddene Plazen, mir hu verschidde Meenungen, verschidde Preferenzen. An déi Gesellschaft kann nëmme fonctionnéieren, wann et eppes gëtt, wat se zesummenhält. Dat kënne Wäerter sinn, wéi zum Beispill Toleranz a Fräiheet, dat kënne Gläichheet, dat sinn och Institutiounen, déi maachen, datt de Staat kann ëmverdeelen, protegéieren. Dat kënnen natierlech och Wäerter sinn, wéi déi vu Kultur, Participatioun u fräie Wahlen, u kulturellen Aktivitéiten. Dat ass alles, dat gehéiert alles zur Cohésion, zur Cohésion sociale, zu deem allgemengen Zesummenhalt. Dat war thematiséiert ginn am 19. Joerhonnert vun engem berühmtene Soziolog, den Emile Durkheim, dee sech grad mat där Fro beschäftegt huet, Wat mécht, wat hält eng Gesellschaft zesummen? An dat wichtegst Wuert, op dat en erauskomm ass, dat ass d'Solidaritéit tëscht de Leit, mee eng gefillten, eng gefillte Solidaritéit. Dat heescht, datt een all zesummen un engem Strank wëll zéien. Dat bréngt och mat sech natierlech, datt et keng ze vill grouss Inegalitéiten däerfe ginn, oder zumindest, dass se alleguerte justifizéiert sinn. Dat ass wouer an all Gesellschaft op der Welt, et ass och wouer zu Lëtzebuerg, speziell an enger Gesellschaft, déi relativ multikulturell ass a wou et da wichteg ass, déi ze observéieren an déi ze suivéieren, wéi dat zum Beispill geschitt an deem Rapport Travail et cohésion sociale vum Statec.